Dotna, ka dotna masa pen bang hi leh pen hi leh, na khempeuh maw, bangci ding hi a, na khempeuh pen Pasian deihna bangin ah a piang mah ahi hiam cih tua nong gen, nong phi thei dia. A piang bangbang maw, Pasian deihna bangin a piang ahi diam? Na tampi tak Lai Siangtho i et tak ciang, Paunak sung khawng i et tak ciangin ah, na tampi tak pen Pasian deihna bangin a piang lo tampi tak om maw. Tua in ah Pasian in ah mihingte ama deihna bangin ah nungta pah phawk a, ama bia a, ama minthansak a deih. Ahi zongin ah mihingte in ah mawhna uh tak ciangin ah, tua Pasian deihna lang panin ah mate, Pasian deihna suksiat ding leh maw, Satan gam, Satan a dinga nungta ding cih bekbek mihingte lungsim sungah om in ah tua hanga, the kingdom of God sanga my kingdom, mate kei minthanna, kei nopsakna cih tampi tak kihi ahih manin ah, na tampi tak ah Pasian deihna a tangtun zawh lohna mun tampi tak om maw. Hi tak tak ciang mihingte pen Pasian in ah nuamsa dingin ah, i khantan ding hong sehsa hi napi in ah, mi tampi takte in ah zu le sa ne in ah a sih hun lo ding a, Pasian ciangtan hun lo a, a si zong tampi tak om. Bang hiam cih leh, Late Paunak sung bang ah maw, tua thu teng se i simsim ciang kitel peuhmah hi maw. Pasian i deihna bangin na khempeuh hong piang khin khol lo in tampi tak i suksiat hi maw. I personal bangci dia hanga i suksiat tampi tak om ci ni maw. Ok, thupi mahmah hi mate, tua leh, dotna khat leuleu ahi leh maw. Itna sangin mate, a thupi zaw bang om hiam cih tua nong gen thei dia? Leitung vantungah, leitung piancil a kipan tu ciang dong itna bek mah thupi penpen ahih manin ah, tua itna hang mah in Pasian ngiat in ah itna bulphuh in nang le kei a itna sung om ding, amah tawh ki-it ding, nuamsa ding ngiat lunggulh ahih manin ah, Jesu Khazih a it penpen a Tapa Jesu Khazih hong sawl in ah, a Tapa in a itna mah hong lak in, a nuntakna pia zah dong a hong it in, tua itna mah eite tungah mate a nunsak in, tua itna mah tawh eite na nisim a nuntak ding, khat le khat i ki-it ngiat ding, Topa hong deih ngiat maw. Tua hi tak ciangin na dang khempeuh sangin a itna bek mah thupi penpen hi ci. Ok, a tom kim ah, a tom pen bang ahi leh pen, itna sangin ah bangci dia, kipiakkhiatna thupi zaw i cih dan deuh hi lo dia mate, Pasian in zong pen a Tapa khat neihsun piakhia i ciang a mate. Tua pen itna in ah piakkhiatna hi ci. Piakkhiatna thupi zaw ci lo zaw in ah, itna hong kilahkhiatna maw. Piakkhiatna hi. Ok. Kisukngamna hi na, itna in ah. Ok, tua leh dotna khat leuleu maw. Sia le pha theihna pen maw, bang hi hiam maw? Tua ciang bang hang in ah Pasian pen tua pen kham sese hiam cih tua nong dong kik leh thei leuleu dia sia. Sia le pha khentel theihna singkung mate. Tua hong neng tak ciangin ah sia le pha khentel theihna mihingte sung hong lut cih pen Lai Siangtho mah, Piancil sung om maw. Tua hi in ah, tua masiahsiah Adam le Eva pen in ah, Pasian i bawlna sungah perfection mate, kicinna sungah om in ah, a hoih bek thei, a hoih bek ngaihsun thei uh mate. Na amau i sungah a sia cih ngaihsutna om ngiat lo. Ahi zong tua singgam nek tak ciangin ah sia le pha ci mah pha le mate. A sia tawh kipan ahi maw. Sia le pha. A pha a theihsa hi napi in tua a pha pen a ci om suak ding hi in ah. A zenzen a ne lo hi leh a hoihna bekbek kisem, a hoihna bekbek kigen ding, a hoihna hoih bekbek kisem ding leitungah. Ahi zongin mihingte in ah tua singkung a nek khak tak ciangin ah Pasian thuman lohna hi limlim ahih manin, tua thuman lohna hanga hong gahkhiat pen siatna, siatna lamah mitvang lian mate. Tua kipan a mihingte in ah siatna koici bawl ding cih thei, siatna koici pam ding thei mate. Siatna lam bekbek a ngaihsutna mit hong vang lian ahih manin ah, a sia zong thei, a pha zong thei mate. A pha pen a theihsa hi in ah, omsa pan ah siatna kibehlap tak ciangin ah, siatna lamah puk zaw maw, tampi tak muivun zaw, ngaihsun tampi tak ngaihsun mihingte siatna lam, gilopna lam ngaihsun leng mate, pai mahmah e. Ahi zongin hoihna lam haksa zaw ci ni maw. Ahi zongin ah Jesu Khazih in ah a gupkhiat takteh ei a hoih thei kik ding a Pasian in ah lam man a hong lak kik maw. Tua ahih manin ah, a sia le pha khentel theihna singkung a nek a kipan in ah mihingte tungah gilopna, siatna, huaihamna, angsuang theihna lam bekbek ah mihingte i lungsimte, ngaihsutnate pai in ah i muhnate kihong ngai. Tua maw. Pasian kimu, Pasian kithei. Ok, thupi peuhmah mete. Ka last question maw, ka khawlna dingah pen hi leh, leitungah mete, ei leitung buppi, leitung mihing khempeuhte a dingah a thupi penpen bang hiam cih tua nong gen thei dia sia, ka tawpna ding hi tua. Mi khempeuh a ding thupi penpen in ah, Jesu Khazih Gumpa le Topa sang ngiat ding mate, Jesu tawh kizom ding, i nisim nuntakna Jesu mah bul koih den ding in ah, liansak den ding in mate, ama i nungzui ding in, ama deihna bangah gamta ding in, ama a ding in ah nungta ding, ama minthanna ding in ah na sem ding, kalsuan ding, kampau ding cih pen mihingte a ding thupi penpen hi. Tua ahih manin ah, i upna ciat panin, i ngaihna ciat panin ah mate, Jesu Khazih tawh a kithei nai lo, kimu nai lo, a kitel nai lo i om leh Jesu san sawm in ah pianthakna, gupkhiatna mahmah manpha penpen, thupi penpen ahih manin Jesu Khazih a gupkhiatna thu i tel theihna dingin ah hanciam in i kantel ciat ding tua i hanthawn nuam hang e. Ok, tua leh, hih tengah mate, hong ente a dingin mate, ka gen dok kammal khat le nih mate, a met tuang gila tua ciangah i holimna pen mansak ni mate. Lungdam ei, tuni hong ngetsak mimal kim tungah Topa'n thupha pia hen la. A diakdiakin kong gen nop ah, leitung i nuntak sungin ah a thupi penpen Pasian mah hi a, Jesu Khazih mah hi a, Jesu Khazih tawh a kimu nai lo khempeuh i kimuh theihna, i pianthak theihna, a kimusak khempeuh Jesu Khazih tawh i kizopna a hoih semsem a, Jesu Khazih tawh a kisun semsem mite hih theihna dingin ah i hanciam tel ding thupi mahmah hi. Tua i hanciam kawmkawm in ah, i leitung nuntakna hun tawm lua mahmah ahih manin ki-it diamdiam ding mate, pawlpi sungah, innkuan sungah, khat le khat ki-itna kilak a mate, gupkhiatna i ngahna taktak itna tawh mah, mite i teci i pan ding, Pasian minthanna dingin ah i neih i lamte zongin ah i sum le pai, tha le ngal, i pilna siamna khempeuhte sit lo a, i kipiak theih zahzah in ah kipia a mai pantel ding tua thupi mahmah ding hi cih tua teng a kigen hi ni. Topa'n mimal kim thupha pia hen aw. Amen. Amen.